Tere taas kõik YouTube'i vaatajad ja kõik ülejäänud, kes seda kuskil märkavad. Nagu te näha võite, siis aknalaua peal kuivavad mõned asjad. Pesin ära kaks ühe arvuti. Kõik, mis sees oli, see on siis graafikakaart, paar megabaiti. Tegelikult 1 megabait. Lisamälu saab ka panna. VGA out, monitor out, tegemist on siis PCI kaardiga. Mõned need on mälumoodulid siin. See peaks olema selle graafikakaardi jaoks mingi süsteem ja muidugi made in China on siin. See saab ka lisamälu panna. Nii liigume edasi, siin on üks isakaart, mis on netiühendus, üks modemkaart, siis on veel üks modem, see on juba jälle PCI, PCI, nii siin on meil emaplaat, nii siin on socket PGA 370, siis on kaks TIM mälu, siis on vajalikud ühendused, siit on praegu patarei puudu. 20 pinnine ühendus on siin. Nii, siis on 4 PCI kaarti ja PCI 1. Ei ole, see on AMR ühendus on siin hoopis. Esipaneeli ühendused on kõik 90 graadise nurga all, nii et ühendamine on natukene lihtsam, ei pea siit niimoodi püsti panema neid. No muidugi siis on PS2 ühendused klaviatuuri ja hiire jaoks, USB 1.0 ühendused, kaks tükki, siis on COM1, siis on jälle siis on monitor, VGA out, siis on parallel port, siis on game port ja siis on muidugi heli ka olemas täiesti. Ma keelan ta praegu niimoodi, siis ta kuivab mul nii kaua siin aknalaua peal, kui ma ülejäänud asju teen. No ja see on protsessori jahutus, protsessor oli ise 600 MHz, aga see pole üldse tänane teema. Tänane teema on hoopis see arvuti siin. Tegemist on Tulip Vision Line DT520. See on väike arvuti jälle. Nii, aga vaatame kõigepealt üle, mis me kaasa saime. Saime ühe rullikuga hiire. Tegemist on Christmas klassikuga. See on Logitechi poolt. Logitech on selle tootja. Nagu näete, see on siin hoopis COM-ühendus, mitte tavaline PS2, nagu tavaliselt. Ja tal on ka kolm nuppu, rulli muidugi ei ole. Siis on Keytronikult klaviatuur, see on PS2 muidugi. Nii, vaatame, mis siin taga on. Nii, Keytronic Corp for home and office use made in China muidugi, nagu alati. Nii. Kõik vajalikud nupud on olemas, töötab kõna vähem. Võibolla natukene pesta. Nii, aga pöördume nüüd tagasi selle arvuti juurde. Nagu ma mainisin, siis on see tulip. Nii, esivaneelil olid mõned paperid, need ma võtsin ära, neid pole vaja siia. Siit saab ühtest veel. Nii, siis on meil 52x CD-ROM, lugeja kirjutaja. Ja siis on floppy drive olemas. Ja siis on power nupp siin. Nii, vaatame ära ka selle, mis on siin väljas. Siin pole eriti midagi, siin on muidugi tavaline ATX toiteblokk. Siin on üks ühendus, mille nime ma jätkuvalt ei tule meelde. Nii, siit on puudu heli muidugi, ei ole heli ühendust, ei midagi. Siin on USB 1.0 muidugi, siis on PS2 klaviatuur hiir.
paralleelport printeri või ükskõik mille muu jaoks, siis on COM ühendus, ehk siis IO, siis on muidugi interneti ühendus 10 megabitti sekundis ja siis on muidugi monitor, ehk siis VGA out. Kogu see asi seisab päris hästi koos paari kruviga ainult, või tegelikult ainult ühe kruviga, mis on siin peal. Nii. Lahti keeramine pole just kõige raske kruvi kõrvale panna. Nii, nagu näha, siis tuli täiesti ilusti lähti. Kõrvale. Nii. Nagu näha, siis on meil siin PCI kaks tükki ja siis on muidugi kaks sisaga. Nii. Nii, räägime nüüd lähemalt. Emaplaat on muidugi Inteli oma. Tal on socket 7. Praegu on Intel Pentium 2 protsessor on seal all 450 MHz. Siis on meil mälu, nii, mida on kokku 40 megabaiti. Graafikamälu on meil 1 megabait kokku. Ja muidugi on meil ka kaks kõvaketest, mis pole siia tegelikult üldse mainitud, sellepärast, et siin on... Oi, power nupp tuli küljest ära. Tegelikult on siin mõeldud ainult olema üks kõvaketes. Nagu näha, siin alla ainult... Siia teist kõvaketest üldse panna ei olekski võimalik, aga keegi on nii kaval olnud, et on pannud siia, kus peaks olema see ühendus. Siin on kõlar, nagu näha, kõlari juhmed on siit lahti lõigatud ja kõlar on ära võetud. See tegelikult pidi siin ees olema niimoodi. Selle koha peal, kus meil on praegu see teine kõvaketas. Mõlemad kõvaketad on 3 gigabaiti, kokku 6 ja vabaruumi on üks 5 gigabaiti siin kokku. Praegune operatsioonisüsteem on Windows 95. Jah, Windows 95 on siin praegu. Töötab korralikult, täiesti töökorras masin. Võibolla käivitamine võtab võibolla natukene kaua aega, üks minut, poolteist, võibolla no, üks kaks minutit võtab aega, et see täiesti töökordast töövalmis saada. No, aga see tõdeb päris korraliku lärmisest, kuna kaks kõvaketast on siis see hääl, mis nendest kaks kõvaketast tuleb ja sellest protsessori ventilaatorist, mille ma üldse välja vahetasin, nii mis peaks tegelikult hoopis palju väiksem olema. Ma panin siia ajutselt ühe suurema ja nagu näe, siin on see ühendus on ka, meil on kolme pinnin, aga siin on üldse kaks tükki neid. Nii et praegu kasutan nüüd kahte ainult, aga vähemalt kahe kruviga õnnestus kinni saada ja peaseta protsessorit jahutab, sest varasem protsessori jahutus, mis oli, tollel olid laagrid no nii läbi, et ta üldse ei liikunud. Ma puhastasin ta täiesti ära, õlitasin ära, aga ta ikka ei liikunud, nii et ta oli täiesti kinni kiilunud ausalt öeldes. Ja see vool, mis siit ühendustest tuli, ei olnud piisav, et teda ringi ajada, nii et tuli välja vahetada ja praegu töötab täiesti korralikult. Mingeid probleeme ei ole, saan kontrollida kõiki noid flopisid, mis mul õnnestus saada. Aga ma lähenki ja toon mõned flopid ka. Ülevaadega nendest flopidest, mis ma sain. Siin on neid natukene vähem, kui ma tegelikult sain üks karbitäis, on mul juba maal ära viidud praegu. Eks ma võibolla tolle võtan ka kunagi esile. Siin on suurem osa on kõik igasugused driverid ja asjad. Siin oli olemas ka Windows 95 driver kuskil. Ma ei tea, kus kohas need on. Need on high-tech micro floppy disk 2HD double-sided high density. Mulle iga üks on nendest 1,44 MB. Osad on ka rohkem. Näe, siin ongi Windows 95 driverid on siin olemas täiesti. Ja need on kõik 2HD-d Sony omad ja igasuguste Virgin firmad omad. Siin on veel üks. Siin on suurem osa kõik oma tehtud. Need on, osad on driverid ja osad on niisama netware. Siin on suurem osa kõik interneti värk ja muud eriti ei ole siin. Nii et US Robotics näiteks.
ja soni ja verbaatium on suurem osa, mis meil neid siia tootnud on, nii et enam neid ei toodeta, nii et oli hea tasuta saada mõned paar, üks 50 flopit on siin kokku üldse mul. Nii et tänan vaatamast kõiki, kindlasti subscribeige ja näeme peatselt, kui võtan välja tolle teise arvuti, millel on sees üks kõva ketas, nii et tänan vaatamast.